أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لبتي أخوكم كم هو مدوجر عشان ما دفعوا من مسكتوغا كوريا مجندني رسول الله صلى الله عليه وسلم کے سنتو کے مچن علی الوالا کوریا گندا سلسلہ درست کے اگتم مہار رغم کوریا مجندنی امام بخاری رحمه الله جمع کروا الجامع الصحيح نوتا صحيح بخاری کے حدیث تو کے شرح اگتم رغم اختیار کو فمی ونی اے فوتو کے مختصر فتق امام شثری حفظه الله جمع کروا مي مختصر رغم مهار كوريا مجندن ام فون رغم واقد كفواني باتريسونا حديثا بيغتون تيريس ديونا حديثا بهيغتون ادي اي كوري حديث التريسونا حديث وس موضوع اسفوات اول مهار واقد كم مجندن كتاب الايمان ايمان كمغه چپٹر نوت ايمان كمغه فوتوغا امام بخاري رحمه الله مي فوتوغا گنوا فهن حديث تاكي اي ایمان کموگه مچ دلیل کو دے منکه یامر کرموگه سبونو تے کم کرموگه سبون ایمان کموگه مچ دلیل کو دے کنک کموگه بیان کروا کورین بیان وگن دیا دے حدیث ای یتریسون حدیثا ادی بتریسون حدیث گا اول میں واقع دکفانی منافقون گا علامت تکا بہ گتون ایک مراد کی مبابوگه گنوا فموگه مقصد کی ای ایمان کن نفی کرا نو تے ایمان کما ایدی کولو صفت کے ای مثال کا نفاق کے صفت گتوگا اے حدیث کا نوت اے حدیث کا جمع کو رفوا صفت حرمکی نوت ایک ترین صفیں حرمکی 33 حدیث کا نو 33 حدیث کا امام بخاری رحمہ اللہ گنوا فنی ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے روایت ہے كيف وداع قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ابو هريره رضي الله عنه وداع وني رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث كرفيه من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه مي حديثك أقومنا بيرتي حديثك إنه أقوم ورق جنان أدوها حديث بس فرتك كم فهركوس كم هركوس رمضان مها بيديجين گنا گنا اول میں اڈو ہم امام بخاری رحمہ اللہ می روایت نوت می حدیث ایکی تنتا کا کوریگس کلیفانو گے عادت فلا گتا گنوا ف ایکی باب تو ہوگا کم باب ایک کلیفانو مڑی روایت ایک ذکر کروا ف نو گنڈ دنو منگاس فوان ہنس مختصر می مختصر ہوگا ابے کلے کے مسکے پڑکی گتا تکرار فری روایت اتاك جماع كروا في الرواية كما فنيا إيه نصوت جماع كروا إن نص قطوا جنستهم أقول دم ميدن نبي من ورا إمام بخاري رحمه الله اتنو قطوا ذكر كروا قدر كلفان إكيد أنتنا استدعاء كروا متكا مي رواية قطوا بابا كروا فن أبو هريرة رضي الله عنه وها كأقوم واني أو كورين بس إشارة كروا أن فدان تقرأ ركوع كلفان بيقطون وها كذا دي خاصة قتك كلفانو كترجمان وتسيرة بيقطوا أقوم واني كوري ورا تفصيلكو وها كذا كافة إيجا مهم إتبيرون تكبس أتوما إكوغا أدي كترون أقوم كوريا مجندني حديث المرينجة منهجك ماتيجا إبيكانون آمو قتك صحابي بيكالك رواية جندوا يروق فرتما بيكالك ترجمان وتبيكالك سيرة بيقطون وها كفر دكوان أبو هريرة رضي الله عنه سيرة بيقطون أقوم واني كورين وها كدكافة إمام بخاري رحمه الله من رواية جندوا باب قيام ليلة القدر من الإيمان مهر أقوم من كورين مجندني بابوغا باب قيام ليلة القدر من الإيمان ليلة القدر بليريغا أروكموغا قائم حرمكي إيمان كموغا تريم واكمكي ديوانا بابكي باب فضل ليلة القدر ليلة القدر کے ماكم بيان كرمغتون اكلفان جنبي بابغوس مي رواية جنوف باب تطوع قيام رمضان من الإيمان رمضان مهوغا
අදා කරවේ සුන්නෙන් අලුකන් එයි qiyamuge gotu man reelukum gotuga kurve sunne namaz ei iman kamuge teren himene kameke babu fadli man qama ramadan ramadan mahuga reegandu reelukumuga qaime hunna mihage makkam bayan kurumuge baba babu sawmi ramadana ihtisaban min al iman ihtisaban maneki allah subhanahu wa ta'ala ikhlas tarikama ekuga thawaba daruma edigen ramadan mahuge roda hifafi miha ekan kurani iman kamuge gotunne e babu gos bab man sama ramadana imanan wa ihtisaban wa niyya ane babaki babu man sama ramadana mihe ko ramadan mahuga roda hifi iman kama eku adi ajura edigen adi niyata eku agun men mi hadis ga ituram mi nukutata imanan adi ihtisaban mi nukutata agun men sharah qur'anati mi ogutu kurkollani mi egoto ramadan moge oroda hifi mihaye bayan kuramuge babu ehma imam bukhari rahimahullah mi riwaya ha babega gennawaf hadisaki mashhur hadisaki imam bukhari ge turun hadisul muge bodati huriha ilumerem wes ebe kanunge foittahuga neruwafawa riwayat imam muslim ekale fanuge sahihuga wes mi riwaya gennawaf adenum wes bekanun ekeki ibarat taka ahuga gennawafa on kurin denne gota mima a nuata agumenna nufarta riwayat nune no tanass nune agumenna fenna moti ennamis awndo hitun mi wahaka agume tankole tafsil gotega dakkalu muhimmu hadith agume sharah kuramun dati akuga man qama laylatal qadri imanan wa ihtisaba furtama kamaki mihaku قائم هرن قيام كرم جمانة كبات من قام حقيقة جا قيام جنو تقام مقام جمقصد كي أي ميه كناماد هرن نماد كرم نماد كرم متيجا هيدا كرم هم بما ببكن ودان واقطون أي مري إره إكون ألوكم جا هيدا كرم نماد كرم متيجا دمي هرم أي من قام egamane ki de alukan kurun namadu kurun man soma egamane ki rode hifun ehmema amuko huri ha riwayat ka gome badalaru gos qiyam nuwata qamage maqsad ki namad qaim hurun nuwata namad qaim kurun matiga emiyeko qiyamuga hurun man qama laylatal qadr laylatul qadr agolmen emmen dannan erege makama matwerika laylatul qadr ki لبت أخوني حقيقة تجا أقول منك فرق مي بقوتا على بلا رجع مناسب نوم وهاكم وبدان دادي ميدا كدو أقول من رمضان مسلمي كندي هنا مس أقول هيتو ميواك أقول من دكادي فوجيا هما هندانوغا هروم مهم رمضان ما هو كتريج أن مهم ريج وهاك فرتما مي حديثك مي بيان كرو ليلة القدر ليلة القدر كي أي رمضان ما هو ريج كان أقول منا enge sababaki qur'an baba levuni ere kama vati qur'an ogo men enge ramadan ma kan qur'an baba levuni ehmi ma laylatul qadr vilere gotuga qur'an uga dhikr qurwa fa ere yaki ei ramadan ma ge ere ka ogo men enge ni qur'an uge mi de ayatun baqara suratu ge ayatuga allah subhanahu wa ta'ala wahi qurwa fa ni shahr ramadan alladhi unzila fihi alquran ramadan ma ki ei قرآن امسرو غباوا لفون مسرهم ما خلاف اتمغه جاگه نك اسلامي امتوغا قرآن باوا لفوني كم مسرك كما مدوغا صريح نص الله سبحانه وحي قرآن شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن رمضان ما كي قرآن باوا لفون مسرهم ما ايغ بدلوغا ربيع الاول ما هي نوتا رجب ما هي نوتا انوم بس مسرك بونمغه جاگه نك رمضان ما هو قرآن باوا لفوني رمضان ما هو قرآن باوالفون كإنجي يروغا دينغ أقول من إنجي هم بيجيك مفان قرآن باوالفون ري ليلة القدر بلي ري همني جنداني إمسروغ تيريغا كان الله سبحانه وتعالى دخان سورة وحي قرآن فني حاميم إنا أنزلناه في ليلة مباركة تمن الله إفي باوالفي بركات ريجنبا ريج
اما اريكي بركات الريكن بينge إنا أنزلناه في ليلة مباركة اجي ترون ليلة القدر ge makkam bayan kurwa fawa suratu ganu ta layl qadr ge namun suratul qadr ge nandei fawa suratu Allah subhanahu wa ta'ala kurwa fa inna anzalnahu fi laylatil qadr laylatul qadr ge timang Allah efay bawa leve ibn Abbas radiyallahu anhuma ge farap ngol men nenge Quran bawa levuni eki ekachkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge macha bawa levu men numi माने कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मच्चा कुरान बावाले वुम फेशुनु रें एई ओलिगेम वान जेहन रेन्नु एरे एंगे हेनमस कुरान फुरतम बावाले मुगे वाहक अल्लाह सुब्हानहु व तआला मितनु गमे जिक्र कुरवा फनी इन्ना अंजलनाहु फी लैलतिन मुबारका इन्ना अंजलनाहु फी लैलतिल क़द्र इब्न अब्बास रदियल्लाहु अन्हु विदालवनी एई लौहुल महफूज़ बैतुल इज़्ज़ा दुनिया के उड़ुगावा बैतुल इज़्ज़ा बावाले वुन में ए बावाले वुनी कुरान एकी एकच्चश माने कि एकी एफहरा मुली कुरान एक्को बावाले वुनु एम कुरान असलुग हकीकतुगा अल्लाह सुब्हानहु व तआला वनी मा कुरिसुरे कंडा अळुवा निम्मवाफ एहमी मा एकी एकच्चका बैतुल इज़्ज़ा ए बावाले वेवी लौहुल महफूज़ إنما رسول الله صلى الله عليه وسلم قمتشا دم باوالي فمندي الله سبحانه وتعالى حضرتهم إكمكا غولي وغوتين آما إحاديثة كا غولين إكي وغوتوغا إكي منورا تيبس أهروغي تريك إما قرآن فرتما رسول الله صلى الله عليه وسلم قمتشا باوالي فمفشنو ريغ واها كنو ليلة القدر بليريك يا أقول من بواها كدكني قرآن وغا آسفا إوا ريكي مولي قرآن إكي باوالي فنو ريك एरेकी आद्या खिलाफ रे एफदरे दुनिया मचंग अहरो के तेरेगा एरे नूनी नान नान एरेकी हुसकनी बिमुगे अहुलवेरे न खास रे नु एरेकी उडुगे अहुलवेरे न बस खास रे हे अल्लाह सुब्हानहु व तआला एरेगे मतियोरिका मट्टका वकिन सूरत खास कुरवा इन्ना अंजलनाहु फी लैलतिल क़द्र timang Allahu e Quran bawa levevi qadur matweri wegemba nuwata barakat teri wegemba regge angawa fewani ilumar vidalwa gotung al qadr ge mane ki nutlatul qadr ge mane ki qadur matweri wegemba re ane mane ki ere ki adia khilafu kame hinga gendare ere Allah subhanahu wa ta'ala artakunge قدر كندا ألوفا كوريعين أهاران ألوتكونا مدوغا كان هنگاعين داموا غوتوغي كندا ألوفو من الله سبحانه وتعالى كندا ألوفا إك هنگني كم مهاركو إرّه أي إرّه أمي ما إرّه ليلة القدر كين أنا به علم بريمانا كورفا غوتون ليلة القدر جمانة كي إرّه كي بين فوري توجههم جسوبون एरेगा बिमुगा बार बोडवे गेंदारे फारग अगो में एहसास नुकुरो नुकमुगा यस एरे की बिमुगा बार बोडवे गेंदारे एरे बिम फैबा वडा गन्नवा मलाइके बेकनुंगे आददुगे गिनका मट्टका ए बेकनुं ए मतिवरी शरफुगा फैबा वडा गन्नवा तनज़्ज़लुल मलाइकतु वरूहु फीहा बिइذن रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्रिन सलामुन हिय हत्ता मत्लइल फज्र एबेकलुं एरे एकीगा फजुर लंदन हेद कुरनी मि बिम्मतीगा इंसानुन्ना अड़तकुन्ना एकीगा हम आदिया खिलाफ रस्मियात लोबत खुन्ने हकीकतुगा लैलतुल क़द्र की देवना कमकी दरमया थवाब अगो में बलादा कम वानमा लैलतुल क़द्र खैर मिन अल्फ शहर इंहास मसरवर हेकम बुडवे गेमवे अल्लाह सुब्हानहु अंगाहमन एगमाने की इंहास मसरे के नु एगमाने की इंहास मसरवर हेकम बुडवे गेमवे अगो में नकन्ने के किहा वरेकम अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने किहा वरेक अंगवाफनी इंहास मसरवर हेकम बुडवे गेमवे फहरेगा ए किहा वरेकम बुणे देखा अगो में नकन्ने एंगे एचकी इंहास मसरवर हेकम बुडका
gag gandaka irosuni sure fajuralluma demeduga ei dihawarka gadiru enhas massaru kamavana komme gadiraki sateka massaru sateka mahaki gag gandaka an ahara timmasduas an ahara timmahenha duas wandeng an ahara timmahenha duas wandeng huttanula kura alukomge daruma erege eggadiran ebalibe आमुको अगुणमेंगे राज्य के मिंवरं अगुण में वजन कोल्ली फारे घरे गंडु मा कुरु नोता मादी गांव मुतव सुरदान है नमस आमुको तेगा मेदु मिनुगे मूसु में गुन्ना कौमे कमवाना में कौमे गा दिहवर का गड़ी रेगंड अगुण में न लिबेनी ए दिह गड़ी रुगे तेरे कोम में एक गड़ी रखी ए सते का मस्सर अंगहारा गागंड का तिम मस्तुस ए मुद्दतुगे alukan algonmen nam mikuremeni em meggadiru terega em dihe gadiru algonmen heda kollima ilumber vidalwani arzal umr nota mi hegge umuruge minwarum fahanala fawa mi hegge umuruga huttanu da alukan kori mi hegge daruma libigen edani ei adde tinhara hatoru mas dos adde tinhara ki mi ummatuge mi hegge digu umuruge mi hegge umur आमको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस को रवाफनी तिमन करे फन को उम्मत के मी होंगे उम्र की फसदुलस आहारा हद्दी आहारा देमे दे मधु बयको एवरे इतुरोगे हिंगादान हेमे अगोमेन एंगे अगोमेंगे मी उम्मत के मी है उम्र फसदुल हंग अराफ कमवाना मदन एने का नेक्कन इतुरका दक्काने वाहकिन एनगे उम्र एवनी हमे फकन तोबी मिंगन कुंबस मी उम्मत के मी कंडेलिफा मिमर एवरस तेरवर कं अहरु इतुरा एब हिमेनिगिंदे मी एर्रेगे अळकोमुगे तेरेगा हुट्टानुला आमुको मीहेगे उमुरुगा अळकों कुरं बेलियस एनगे बालिगुनुवा उमुरका एना निदाफोन दोस्ताका अदि एनुमस एके कंकमुगे न उळंजे वगुतकेद्दान एनम सुट्टानुला अड्डिय तिंगहरा हतरुमस्तु स्वंदೆಂ अळकों कुरमुगे darumayavure heyokam boduwegen wa daruma eneya erega libigendani mi astuga aada kamen nun lobete khunne mi kama meduga ghafilwan mi hame ikani ishana madan tayyar wegen algon men tarawih namaz koran asking hasil kura waravur bodu remmi hame ikani tarawih namazuga bavere vela fagos ere baki wogutuga tv kurimatiga noniya ehemves kamek geterega nota phone hulwalagen inna waravure bodu remmi ere ekkon heda kurun algon menge macha ma aula kam bodu muli ahardu algon men kura sunnen alkom vurves sobaki ballawa man nabiyya sallallahu alaihi wasallam ere yadwa fur ahamiyat furtama kamaki man nabiyya sallallahu alaihi wasallam ramadan mas as wanna iru sahabi be kalunna رمضان مهجة تهونيا بدارو مجاوس بين كرفا إريج وهك فيه ليلة تبين خطبة قدوا السوان فيه ليلة خير من 1000 شهر إمسرو كتريج في ريج إريج هيوك إنهاس مسر فره هيوكم بدو يجمع يفهو إكريج فان هين إنزار في كرفا من حرم خيرها حرم الخير كله إريج هيوكم محروم الجميع هوريا هيوكم محروم الج حقيقة أقوم من يفارق الدنيا كنكم بلاء رجع مهين أن فوي وهي جا موسم جا أقوم منا رانغلو وتش نهو ديجي سيزن تاو أقوم منا رانغلو فهذا نهو ديجي أقوم من بدني أميها إيه رجع يفارق بانغروت وجهكم نوت ناكام يا وجهكم أقوم من حياته جا أن مي فرصتك أقوم من قطم بيوجي هنجي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث كروا فوافدان إريج هيكم محروم الجميع هوريها هيكم محروم الجميع خيال الجنة ما لو بتأخذني أقول منكم كمين إريكوريس أقول منكم تاكو إريتي بس إبوكتو بيمتيجا بس هنجمون دني آديا خلاف كنت تككن ملائكة بيكنون بيمتيجا تبوا كن إري فجر اللندن أقول منا أكوجا أقول منا هيودوا أكورا أقول منا فاف السماء دفومك එබුඩු රස්මීයාතුක ඒ මතිවර රේග මෑක්කමුග බෑවරි වඩාගතු මට්ටක එහෙම ඒකි එහෙන් එව්විස් රේග මුලි අහරුග තෙරේග
hingane kamen nun eh nabiyya sallallahu alaihi wasallam furtama kamek gotuga ramadan maham marhaba denne umuga ikale gafanu erege makkamun sahabi bekanu khabar kurawwa ere mahrum wejja ehuriya hekomako mahrum kamge inzaros kurawwa fan eh giturum man nabiyya sallallahu alaihi wasallam ramadan mahuge ehen reta hoga ekale gafanu alukan kurawwa bay faru awhar ful lappawa anabba faru tedu wadaga alukan kurawwa ehen wogutan heda kuraw man dia kamuga abis فهودين أو من خاصة قتجا مع النبي صلى الله عليه وسلم إيره هودو متكا مرالي وداعنا عائشة رضي الله عنها رواية تجا أشفى النبي صلى الله عليه وسلم فهودين أتوجه كما فانما كباتو ليلة القدر بليرك ليلة القدر بليرك رمضان ما هو جريتا كترين رين ليلة القدر بليرك رمضان ما هو فهودها جريتا كترين رين رمضان ما هو فهودها أنهير ريتا كترين رين adi emme boda boreve reki hatamis vilere kamuga abies ekamuge macha sida kande eligem borave ei erekama nimme nevs jaagenne nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge farapulun asfawri ehem basfurtakum agumenne enge ereki komme aharaku erre gotuga otuma vure tafatukon ere badalumu hinga dan rekama ehve ibn hajar fada bebe kalum vidalwani eki aharu eki reya badalu wa munda reke duniyege nisbatun ereyaki rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis kurwa fa ere vedane ekavis vilere kamuga ere vedane tevis vilere kamuga ere vedane fansavis vilere kamuga ere vedane hatavis vilere kamuga ere vedane nawavis vilere kamuga ehmima ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam ekamattaka kurvi masakke pulagumen war safu ekere fon arihuga tibbe sahabi bekalun furtam bayan kuravi rasulullah sallallahu alaihi wasallam timam bekalun naga ramadan moga furtama dihaga i'tikaf innabi furtama dihen hamwak jibril alaihi salam wadagin vidalu we kaleg fanu ti hoddaware wani mige fahuge den ekere fon i'tikaf innabi ramadan moga medu dihaga maneki furtama dihegge i'tikafuga anekka devana dihegga egot devan diye furiyam kurma kuga jibril alayhis salam wadagen vidanu e kadek fanu ti hoddaware wani mige fahugay den e kadek fanu enge wieti man kadek fana akuga itikafa tibbe bekanun madu kurawashe fahudi heggaves den e kadek fanu egotuga madu kurawma fahu ege fahunga komme aharako e kadek fanu fahudi hegga itikafan innum gendawa awhar wadagen nevi aharu nota ekere fan heda kore emme fa ramadan mahuga ei hijran dihwana haruga ramadan mas ramadan mo ekere fan vihire i'tikaf genne mane ki furtama dihe newma ekere fan i'tikaf vedweda genne gotan ekere fan ramadan mas nimenden miski kolu genne furtama kamaki ekere fan i'tikaf innew i'tikaf ki duniyege huriha kankamaka gulun du kollawwafa alukama miskitugo husweinu ei mi ummatuge veriya islami dawlatuge veriya e huriha zimmae otuma ek amidarinna huriha faratege zimma taka agos ekereg faanu mi muusun algonmen edakkuadeni kinekkan algonmen hodani duniyawi gotun huri zimma takavvure mi gotu mikamuga ulun muhimmu kam boduka ekere faanu dakkawani ehme Aisha radhiyallahu anha vidalu ekale gfanu izaru kolo gojjessawe bebbe kanu vidalu wa gotun izaru kolo gojjessum gamane ki alukamuga ihunavvara boda murade wadagennu ane mane ki ambinna durwe wadagennu ekam ewagutuga beenumaki alukaman huswe wadagennu wi ha wes boda efo ekale fanu miski kolo gennawani ekale gfana behe gotun ekamana riwa kurawani wa hiya laylahu ekale gfanu ge mulire ekiga ihya kurawwe mane ki ramadan moge fahudi hage reto ge terega fahudi he wanuma aku ekamis vilere feshigen gos rasulullah sallallahu alaihi wasallam iiduge handu fenijjo maddanden komme regge regandu ekale gfanu alukamuga qaime hunnawa regandu ga awhar funulappa ehma ekleg faano ere hoddema kuri masakke pulu algon menna fennam miyoti
hama hila ere gellige nudane gotuga emerega muhimmu kamattaka ekade faanu evara wokutu devwa fimen man qama laylatal qadri imanan wa ihtisaban agumma amko aduhane ehnamas tankole bodammi visnalu mattaka imanan ilumeri mana kurawani timmane imanan allahan iman wegen hure emiye ko rode fikas no tare alukom gottakas adi noane allahan iman wegen hure imanange mane ki tinkame ekkamaki allahan iman ve devanakkamaki Allah subhanahu wa ta'ala lobi odigannawa alukamekkan ila shuru kurawwa fawa alukamekkan ena yaqin kokgen hurun nota ekaman iman ve tedu kokgen hurun Allah subhanahu wa ta'ala ekama devwa darumaya thawabu enage hituge terega kashawar kokgen hurun ihtisaban ge demanen ve ilumere vidalu agotun ihtisaban ge mane ki furtama kam ki ikhlas tarika maaku evves qasten ogen nuwane Allah subhanahu wa ta'ala ge wajufulu fiyawa Allah taka kura kam ka vanjen misalaka ramadan moge fahudihaga nuwata ramadan moge onahe retawga nuwata laylatul qadr wilerega en huri ekkon hele re alukamuge miheku bayaku lavva bunuwan nuwata bayaku dekkuman ekale evves niyeten owe gen nuwane adi mihun annati mihun kama uleti ule ulumakavves wegen nuwe wara khalis kama waragenti bihuriha emmenna medo khiyal du kullu mafu Allah subhanahu wa ta'ala yang ikhlas tarika maaku ekan koran jeheni e alukan koran jeheni ihtisaban ge anem mane ki Allah subhanahu wa ta'ala ge hadratun darume yang edigin e devwa darume ge beenumuga mi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mi hadith toga e bahuri wakikahala sharutake kanda aluwafa mikan libigen diu mattaka fahum mig ajur lib mattaka ehvema regandu kommereku gaime hunna miha nota reelkon kura miha nota di riwayat ge fawkolu gaminda gota rode fa miha mi ajuru daruma ge teriya nuwanna efada miha ki midenne wonu fada khalis niyataka kuga anna miha wanchen embe algondu kurin dennevin emme fahu babe gotuga imam bukhari mi riwayat gennawa fa man sama ramadana imanan wa ihtisaban wa niyya niyata ekuga ena egasta ekuga ikhlas kama ekuga mikan kan kura mi hayn ajuroti ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi riwayat ke beru fusha goma balala arugo me fennani enage iswediya huriha faafe fusse vijje nota fusse vegendane migotam mihin oti ma bayin ilum merin dekewada gannawa gotuga ei huriha faafe ei bodas kudes huriha faafe enas jumhur ilmeringe ra'yaki ei kudi faafata migotan asfa hunna en alukamun anen alukaman not alukamegge sobum fuhevigen danekama as hunna faafata ki ei kudi faafae ei rasulullah sallallahu alaihi wasallam argumenna khabar kurawaf wa salawatul khams farul fasnamada wal jum'atu ila al jum'ah en hukuru anen hukurasha wa ramadan ila ramadan ramadan mahun anen ramadan mahasha adi be riwayatu gannagotum wal umratu ila al umrah in umran an umraya kaffaratu lima bainahuma edemeduga hinga faafato kaffara ke majtunibatil kaba'ir ena bodati faafataka durwegen waname e mi riwayatu gomenna rasulullah sallallahu alaihi wasallam bakanda aluwa bodati faafata nu kudi faafatakan enage fuhevigen dani maneki bodu faafe ena durheliwegen wanya ena guriya faafe fuhewene bodu faafe kan aragen fawanama ena wakin tawba wan jehene mi jumhur ilmurin garayaki ay emrakatere adi emme itubaru hife adi huriya riwayat kullu magumen libeman emma ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi ena ge iswediya huriha faafatake fuhewigen dane egamane ki kudi faafata waman qama ramadana imanan wa ihtisaba ramadan mahu ena iman vegin daruma tedukoggen Allah lobodi gannawa amalekkan ena
yaqeen koggen allahun ikhlas serikama thawaba darmiyan edigin ramadan ma humiya ko reelkon koffina ma ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi enage iswedi faafa fuhewicce ilumar vidalu rasulullah sallallahu alaihi wasallam laylatul qadr vilere ekani eriyan ekani hadis ko ravani man qama laylatul qadr laylatul qadr vilere qaim hur jamiha laylatul qadr vilere ekani qaim man libunu miha ge daruma faafusemu gotun muri ramadan mo ekko qaim hur miha libe darumaya no tafaafusemu ma ekgot rasulullah sallallahu alaihi wasallam bayan kurava fevan emima erege khassa kan gomenna eba engende ehnamas lobe takhunne algon men gina fahara reelu kan kurumuga no ta rega no qiyamuga hurumuga abadus beletam fennani timanna waane heye reelu kan kurimi heka timanna reelu kamga qaame hurimi gotuga lievene heye mi algon men badam beenum wa kamaki ehma imamiha akuga قائم هرم من قام مع الإمام حتى ينصرف كتب له قيام ليلة ميهكو إمامها قائم هرجيا إمامها ينصرف وندك أمي كريالو كان ليبينه بني برواية كما تشبلا أقول من قترين بفلونغ مسكتكي كتم كوركون نماذ كورا نوتا كتم أواس كون نماذ كورا مسكتك كمغاويس مسكتك كان أراجع إمامها نمندن نماذا فنور ميتون ويه ميتون ديه ميتون أقول من ريالو كان ليلاجين جدا إلومريا فيوني مسوال كلنا نتمنى إمامها نمندنه هوري تمنى ريالو كان ليبين هي أقول من بلني ريالو كان ليبي تنقلو أقول منا ليبي تو إري الله حتى احتسابك جن الله إمام وجن إله دفما درميا ثواب يقين كجن الله إخلاص ركما إري حقيقة بس لويبا هيتوجي إدوما شوقو ركما أكو إكمن سلام واكنو ريالو كان كي قرآن الله أدا قرآن كم ألوكم بس لو بتخوني أقول من أدا قرآن واني ألوكم كن سلام واكنو ألوكم قرآن هيتون ألوكم كان لوي باشوغوري كما رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث قرآن واني بلال وقفانا أرحنا بها يا بلال بلال وقفان هنگوار ہے نمادن نمادن هنگم جون هودن أكمل من كتير قلناني بدون كندوالن كروي غوتا إبستون أنك مبانما دارما يا مدرغمين سؤال فدنجه ما النبي صلى الله عليه وسلم صحابي بكرنا نقول كوري ريغا ميتاغا ميواكا دنا وافوان ما النبي صلى الله عليه وسلم صحابي بكرنا رمضان ما هو فهودي هاغا تراويح نماذا نتريالو كما نتقيام الليل تدو وداغ النبي رواية تقلقوا من بدالا رغا emme saafukun riwaya gennawa fawa riwayatuga asfawani kale fanu tevis vilere timam bekalun na qaame wada gennevi tevis wana vilere ekale fanu ere qaame wada gennevi ishara ma da faw reganduge furatama timba nimende reganduge furatama timba nimende efo embure wada gennevi den ekale fanu timam bekalun na qaame hunnevi fansavis vilere anen ona hirire ere ekale fan hunne wi regandu debawanden ishana ma da fo namaz kuram fette gotak gos regandu debawanden mendam wanden den ekale fan namaz nimbe wima algondu kurim medenne riwayat wes annani sahabi bekalon astannawani kale fan timam bekalon nak miyuvur gineru madu kuravvi namaki ha rangalu heyje ei ere debawanden namaz kuravvi mas dennevi digugen shakwa ennon kuravvi ituran namaz du kuravvu man edi wada gennevi حديث كرفي دين حديث كر من قام مع الإمام حتى ينصرف كتب له قيام ليلة ميهك إمام أوغا ريالكم قائم هرجيا إمامها نماذ كن من كتب له قيام ليلة إن ريالكم ليبيجه حتى بسم الله ردنكم وداع النبي إري كديك فان هن نبي أبيكلنا هاروكان نلبيدانكم كبيروه وندك إشان ما دفو قياموغا قائم وداع النبي غتن أبيكلنا أكوغا قائم هن بيكلون ودالوي تمام بيكلون هاروكان نلبيدانكم كبيروه وند مانه كيريا تمام بيكلون ගෙතක ගොස් හාරු කාලාන වගුතු කොලකේ කලේ ෆානුගේ ෆරාප්පල මුලිරේ එකීගා ඛියාමුගා කායිමුව
مي ما النبي صلى الله عليه وسلم ميري هودوا دوما صحابي بيكون اكن قرم في قد دكوا دفي بيكلون اري غوت كانت دماغي ما دم مسكي دوكل لكينو مي اري ورغه تن نونه كيافا انر مسكي فوريген غوس بيرغوس ميهو كودكو ديم وس غواغ ميهو اس ekele fon denawadagen hunne mistakun tibikan ebekalun fuhi wade nugannawa e tibbe ekele fon intizariga enam sekele fon fatihu hendun nikuma wadagen vidal timan kale fon enge wada gannawe tibekalun tibbe wikan ehennamas ummata farulu vedana kamattaka birufulun timan kale fon nikuma wada nugennewi maneki ekadek fon hame ken ere nikume wada nugennewi egotat takurar ko kommere kurumun diyama ekan ummatuge macc forudek gotuge vedanati ummatat taka ekadek fonu ge hippuluga oi oga terikamegge sobun forudek kamuga ekan noe sunnatek gotuga otumuge ummiduge ekadek fonu nikume wada nugenne ehme ei asluga ebekanun ere hodoma masay kurevi niyata qasdaki ei miga miwa imanan wa ihtisaban dan ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi أنا بس فلقوني ومن صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه من صام رمضان أقول من نجي رمضان ما غرودي كي دينو غركوني الركون أدا كرم غصوب اللي به ثواب أدر ما دي أنان إن بس أقول من إيمان كما احتسابا أكو غمانة كي الله إيمان وجين أدي درما يا ثواب كندلي فواكما الله لو بردكنا وعلو كما إخلاص سري كما أكو adi fuhi kamennati loibba kura hitun argon men eroda hifaf kama vana manaki nuka hunnan jeheti bandoha hunnu kan ufulan jeheti komme fahara ko mijehe kameki komme hara ko efaharo emmas to swanden timanna ebati benje roda masama argon men ay buray gotuga ay husasu undogule gotuga men ramadan ma ko tikan kamen nukurwene me argon men ge a musul detto ekam ramadan mahaki argon men ge astuga jismani baru badikachi kurwa gotan argon men roden hifomun dis argon men ruhaniyatu mativeriwa masare kamuga wanjen ehen nuwanya ruhaniyatu badikashiwe adi jisum badikari wanya argon men roda ge maksada eggota kannun e rode feni imanam wahtisaba kannun ballawa rasulullah sallallahu alaihi wasallam hoddevi huriha bodati fatahatakin hoddawa afani ramadan moge terek bodati hanguramata kurawwa afani ramadan moge terek rode tibbawage nikuma wadag ehma haqiqatuga rodeya guluwagen argon men kankam fahatajjassa no to rodeya gulugen argon men kankamun excuse hoduma vure kankama durheli mavure argon menge ma'nawiyat ruhaniyat mativeri wan jehene ei argon men ekankama huri huraka vegen nuwan en yatuga ramadan moge rode hifum wes rasulullah sallallahu alaihi wasallam riwayatuga mi hadith kurawani ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi enagi iswedi emme afafe fuhewigen ngej mi riwayatuga imam bukhari rahimahullah eki tantanuga kuna godenne fada mi riwayat gennawa bayan kurawwa mi wani mi huriya kankama kiwes iman kamuga terek himene kankame ema mi kankan algon men genes gatumaki emihe ge iman terikan ituruwe matiyure gen dane kankan adi misaka ramadan mo gorode ki algon kurinden nefada diinuge rukunek kamuga wegen e rukun algon men ada kuran jeheti ada kurumuge ituran algon men loibba shaugu werikama ko beenumuga emme beenumegga e allah ikhlas terikama ko eggotakas rode hifi misaka sihi faada onnati nuniya sihi gotum faada takevwanati nuni mi ma fadami hikenetiwe nuniya maidage ke kankan rangaluwegen danati mikhaleves niyatin algon men oyegen nuwane dimawiya faada nuwi algon men innan jeni ikhlas tere niyen allah subhanahu wa taala go wajuful adagin e qastu algon mikan koran jeheni denge ya vidiga algon men liben huri faada sihi gotun libunu kamuga abies jismani gotun libunu kamuga abies ei adi ehem masale duak allah subhanahu wa taala algon men mi marakatri reetaka adi dostoge makama matirikan algon men qadar kuran danna efada musun toge faada hegotuga libigannan danna bay kamuga levun algon men megotuga heda kor medani ramadan moge fahudi heki aharu tere ganne me reeta kamuga yes mi hajju moge furtama dihaduha ki aharu tere ganna emme ma dihaduas mi dihaduge makama matirikan libigatuma qadala masay kura bay kamuga un khasa gotega madanu anet dos no anet dos braas fe duha ki
mi aharoge arafatu duwas arafa duhaki bimmachan anna duwas toge tereng emme ma duwas e duhaki kandelingi enge duwe laylatul qadr wilere ki kandelige me reka agumana negi orre enamas hajj duhaki agumana enge duhen e duhaki Allah subhanahu wa ta'ala laylatul qadr wilere ga faaba wada gannawani duniyege bimba malaike be kanu ege terega jibril alayhi salam enamas عرفات دوه دنيا دورها دوهكا خلاف دوال غوتوك الله سبحانه وتعالى دنيا غودا فابا ودغنوا هميكني دوه غوتوكا نسوتكم فنن اسفوتي عرفات دوس هميما افدا متوري رسمياتغا كائناتك ملكوري الهو أقول منا كتم وديعتما الدنيا غودا فابا وديعنوا وغوتوغا إلى سبحانه وتعالى أرويتكم إتور كرابي غوتوغا أبي ميموسموغ ماتيريكن لبيعتما مسيح كرم اللوبة إمّا أخونا وصية كرم وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.